Wid d tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ tikkelt-a ad nruḥ ar Bgayet, tmurt n Yiqbayliyen. Akka, ad d-nemmeslay nekk d unebgi-agi inu, tura ad t-id-twalim, ɣef yiwet akkenni n usarag s wudem n l'internet, neɣ amu neqqar Zoom, conférence Zoom. Tura yuɣal Zoom d allal, d allal isaragen di tallit-agi n Covid-19. Aṭas n temlilin qala yilin akkaki, akken neqqar, s wudem fiziki neɣ de façon physique, uɣalent-d akk s wudem n Zoom, teẓram i wacu. Ihi, tikkelt-a tella-d, ad tili yiwet temlilit s Zoom, ad tebdu ass-agi akked uzekka. D acu temlilit-agi? D timlilit ad d-yessemlilen akkaki kra, akkaki iqeddcen ɣef tutlayt taqbaylit, tutlayt tabaskit, les Basques, akked trifit di Lmerruk. Ihi, nruḥ nessawel-as i win gar wigad ay yettekkin di temlilit-agi n Zoom, ad d-yawi ameslay ɣef tirmit n uselmed neɣ ɣef urennu, ɣef usnegmu n tasnilest n tutlayin taqbaylit, tarifit, tabaskit. Ihi, ruḥeɣ, mlaleɣ-d, ssawleɣ-as-d i yiwen gar wigad ad ixedmen asarag azekka, azekka ad yili yettekki deg usarag, d Ɛezdin Abrus. Ɛezdin Abrus d anelmad n tesnilest di tesdawit n Bgayet. Ad d-ihder azekka ɣef tirmit-is deg uselmed n teqbaylit di tudrin. Ad s-iniɣ Ɛezdin Abdus, azul fell-ak Ɛezdin. Azul a Dda Racid, azul akk i widak i yellan akka deg lawan-agi n Zoom. Azul akk i widak ara ɣ-d-ilin, ad ɣ-d-fken afud i wakken ad nettekki deg temlilit-agi. Uqbel ad nruḥ s lqayt, Ɛezdin, ɣas ulamma nniɣ-ak-id d acu i txeddmeḍ akka tura d anelmad, a wi yufan ad teḥkuḍ s lqayt ɣef tudert-ik akkaki, s wezzel kan akkaki. Donc, nekki Ɛezdin Ɛebdus, donc, d anelmad i yeqqaren di tesdawit n Bgayet, qqareɣ la linguistique, dɣa seg wass-agi ara fakkeɣ. Donc, nqeddec am akkagi ama deg uḥric, le mouvement associatif, nxeddem daɣen ayen i yerzan aselmed n tutlayt-nneɣ deg uḥric-agi, le mouvement associatif, anda i nesselmad arrac i wakken ad issinen ad arun, ad issinen ad ɣren tutlayt-nsen. Donc, d acu kan nxeddem, nxeddem daɣen ama deg useqqamu aɣiwan n yilemẓiyen n Ukfadu, anda i nqeddec s telqi ɣef uselmed neɣ ɣef tutlayt n tmaziɣt neɣ s teqbaylit s umata. S tidet, Ɛezdin, aql-aɣ d anagi aseqqamu n yilmeẓyen n tɣiwant n Ukfadu, si zik i tebda ccɣel igerrzen mliḥ mliḥ, anda tettak akkaki azal i yilmeẓyen di tmurt n Yiqbayliyen, ladɣa di tama-agi-nwen Akfadu. Ahat deg wussan ad d-uɣaleɣ s lqayt ɣef annect-agi, d yiwet tadiwennit ay yilin akked imḍebbren n tɣiwant-agi neɣ useqqamu-agi n yilmeẓyen. Sya ɣer din, ihan nemmeslay kan ass-agi ɣef usarag-agi, ɣef temlilit-agi ay yilin ass-agi d uzekka. Ad d-isemlil akkaki wigad iqeddcen ɣef tbaskit, ɣef teqbaylit, ɣef trifit. Taki d timlilit tis snat yilin s Zoom, maca tella-d akkaki yiwet n tallit akkenni, timlilit, truḥem ar Lmerruk waqila, anda akka tella temlilit, a wi yufan ad teḥkuḍ fell-as qbel ad nemmeslay ɣef temlilit-agi n wass-agi. Dɣa, ayen nexdem akkenni ilindi deg uḥric la linguistique-agi, nruḥ ar Lmerruk, anda i nemlal d wigi yakan, nemmeslay yakan ɣef tirmit-nneɣ deg uḥric-agi, le mouvement associatif, anda i nessemras tutlayt-nneɣ, dɣa nruḥ akked Muḥend Ubelqasem, yettekkin yid-neɣ, akked d kra n yiselmaden akkenni. Nruḥ dinna Lmerruk, mi as-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Muḥend i ɣ-d-inuznen, neɣ i ɣ-iceyyɛen, i wakken ad nas ar din, ad nẓer, ad nwali amek i sselḥuyen tutlayin nniḍen, i wakken ad d-nawi aɣbalu-nneɣ ar dagi, i wakken ad t-nessemres i widak ara d-iddun. Atan tudreḍ-d kra n yismawen, Muḥend Ubelqasem ssnen-t merra, d win i ixedmen aṭas, aṭas i tutlayt taqbaylit, ladɣa deg unnar-agi umsidag, neɣ la localisation i tutlayt taqbaylit deg tsenselkimt, di l'informatique. Daɣen i tudreḍ-d Muḥend Tilmatin, d aselmad di tesnilest di tesdawit n Cadix di Spanya. Newwi-t-id yakan TQ5, nexdem deg-s akken kra n tadiwennit, d netta ahat ikun ulac-it Muḥend Tilmatin, ur ttilint ara temlilin yecban tigad-agi. Mačči ḥaca annect-agi kan, iqeddec, ixeddem yakk ɣef wayen ay yesnernin tutlayt-nneɣ taqbaylit, tamaziɣt s umata. Neɣ akka, Ɛezdin? D ṣṣeḥ, d netta i ɣ-d-ittaken afud i wakken ad nkemmel, ad nxeddem ar zdat. Dɣa netta kan i d-ifkan awal-agi, wakken inig ad tettekkiḍ deg temlilit-agi ara yilin azekka. Nniɣ-as, ayɣer mačči ur d-nettak ara daɣen afud i wakken ad nesnerni tutlayt-nneɣ. Tanemmirt, Ɛezdin. Tura ad d-teḥkuḍ keččini ɣef wacu ad d-tmeslayeḍ azekka? Nekki dɣa ad d-meslayeɣ ɣef yiwen uḥric, ɣef uselmed n tutlayt-nneɣ deg mouvement associatif neɣ anda i nxeddem. Donc, nekki ttaddameɣ-d arrac imecṭaḥ, ad sen-sselmadeɣ amek ara ɣren, amek ara arun deg tutlayt-nsen. I wakken ad nẓer kan, i wakken ad tedder une langue, neɣ ad d-iniɣ akkagi, laqen-as sin yisufar. D acu-agi i sen-sselmadeɣ i warrac, nniɣ-as laqen-as sin yisufar, asafar amezwaru, nniɣ-as ilaq ad tt-naru, asafar wis sin i uselmed-ines. Annect-agi i ilaq i wakken ad tidir une langue, i nekkni daɣen, annect-agi ilaq ad nessidir, imi arrac-agi d nutni ara yeṭṭfen azekka imukan i wakken ad d-fken awal neɣ ad d-fken lebɣi i tutlayt. Donc, ilaq d nutni kan ad nesselmed, imi wiyaḍ ahat ad qqaren di tesdawit, mi arrac-agi akken teẓram, le système-nneɣ amek i yesselmad, dɣa teqwa tutlayin anda i sselmaden. Nekkni ad neɛreḍ ad neddem arrac ur nekcim ara lakul, ur ssinen ad ɣren. Donc, ilaq ad ɣren uqbel ad kecmen lakul, ad ɣren s tutlayt-nsen, s tutlayt tayemmat-nsen. D acu-agi i d iswi-inu, ar d-awiɣ azekka, ad d-awiɣ daɣen azekka daɣen ɣef usemres-ines deg tmetti. Imi arrac ilaq ad tt-semrasen, imi ulac une langue i izemren ad tedder ma ur tt-ittmeslay ara. Ilaq amdan neɣ aqcic, ilaq ad tt-iḥemmel deg wul, daɣen ilaq ad yettxemmim s yis, ilaq ad yettmeslay s yis, ar taggara ilaq ad yaru s yis. D acu-agi i d iswi-inu ɣef tutlayt-nneɣ i warrac imecṭaḥ. Tanemmirt-ik a Ɛezdin, ad txeddmem ayen ixuṣṣen tamurt n Leqbayel, akka i t-id-qqareɣ yal ass, d akken tamurt taqbaylit, neɣ taqbaylit, tacawit, tamẓabit, tatergit, xuṣṣent ayen i ilaqen i wakken tutlayt-nsen ad lḥut ɣer zdat, ixuṣṣ-as akka un statut politique, neɣ awanek, neɣ tanebbaḍt, ad iselḥu tameslayt-agi di yal aḥric n tudert, kenwi atan tfehmem timsal, llufan ad teṭṭfem seg wasmi yella mecṭuḥ, uqbel ad ikcem s aɣerbaz, même ayen i mu neqqar les crèches, les crèches i tura nettwali, nesḥissif aṭas, mačči d tutlayt taqbaylit i sɣarayen, sɣarayen ama d tafransist, ama d taɛrabt, ladɣa taɛrabt akked ddin, ad ṭṭfen aqcic amecṭuḥ seg wasmi yella d llufan, ad t-leqmen akken i bɣan nitni. Ihi, kenwi, tajmilt-nwen meqqret a Ɛezdin, di mouvement associatif, teṭṭfem tamsalt-agi, teddmem arrac i wakken ad sen-tesleqmem taqbaylit, neɣ akka a Ɛezdin? Exactement, d acu-agi, imi nekkni, ayɣer i nextar abrid-agi, wakken ad nesselmed arrac-nneɣ, imi akken neẓra, ulac d ayen ay yeffren, ulac d ayen ay yeffer wallaɣ, neɣ d ayen ay yeffer ayen nniḍen, d akken deg le système-nneɣ ur nezmir ara ad d-nini kra, imi ad yekcem uqcic ar lakul, ad iɣer tutlayin nniḍen. Ayɣer? Aya dɣa mačči d tutlayt tayemmat-nnes. Ayɣer? Nekkni d acu-agi, ad s-nini nekkni ad nerr le mouvement associatif, d netta i d le système éducatif-nneɣ. D wacu-agi ad nesselmed, après, ɣas ma yekcem lakul ad iɣer ayen nniḍen, d acu ur ilaq ad yettu tutlayt-nnes. Nekkni annect-agi, d acu-agi ilaq ad demandiɣ neɣ ad sutreɣ akkit i wid i iqeddcen deg le mouvement associatif, ilaq d annect-agi ad ddmen aselmad neɣ ɣas d anelmad, ɣas ur yewwiḍ ara aselmad, d anelmad i yeɣɣaren tasnilest neɣ i yeɣɣaren ayen nniḍen, ad yesselmed i warrac imecṭaḥ. Imi aqcic amecṭuḥ d netta ay irefden tutlayt-ines sya ar azekka, imi ma ur tt-irfid ara netta, ur tt-irfid yiwen. Ihi, ɣef wacu ad d-tawiḍ ameslay azekka, ihi, a Ɛezdin, ɣef wanect-agi yakk? Ɣef tirmit-agi. Acu ad meslayeɣ? Exactement, bɣiɣ akka ad d-rnuɣ yiwen lmot, juste kan, nekk daɣ ad meslayeɣ ɣef tikci n udlis. Imi ilaq ad nẓer, nekkni dagi, di tmurt-nneɣ, la ɣaleb, ahat aqcic ur yezmir ad iɣer s tmaziɣt neɣ ad iɣer s tutlayin nniḍen. Donc, ilaq ad s-nefk adlis ara iɣer s teqbaylit. Imi dagi ɣur-neɣ ttaken-asen adlis, ama s tutlayin nniḍen, ilaq nekkni daɣen nefka afud daɣen i wakken ad iɣer, ad ikcem deg uḥric-agi n udlis, ad iɣer adlis s teqbaylit, imi d lwaǧeb, ilaq ad iɣer, akken i d-nniɣ, ilaq ad yessen ad yaru, ilaq ad yettxemmim s yis. Ilaq ad, nekkni, s winna, ilaq ad yettxemmim, ur yettxemmim ara s tutlayin nniḍen. Wid ɛend acu-agi d-yenna, ad d-mmeslayeɣ ɣef ugzul akkit merra, ɣef uselmed n tutlayt-agi deg uḥric-agi n umussu asduklan neɣ le mouvement associatif. D tidet. Walaɣ belli iseggasen-agi ineggura, ça fait depuis, zemreɣ ad k-iniɣ aṭas aya, 2000 neɣ ma yella mačči qbel annect-agi, belli gar tamawt ttaken arrazen i warrac imecṭaḥ di tmurt n Yiqbayliyen, d tiktabin i yuran s taɛrabt, wagi ma yella mačči d Lqur'an, axaṭer walaɣ belli aṭas n Lqur'an i ttaken akkenni, les cadeaux deg unebdu, u yerna aṭas les complicités i yellan di tmurt n Leqbayel, ddan deg wannect-agi, umnen, yeɛni, ils sont complices, akken i qqaren s tefransist, a wi yufan d laqrar, tura akka i t-id-tenniḍ a Ɛezdin, arrac imecṭaḥ ma d-awin akkaki, ma sen-ttaken arrazen, d tiktabin, neɣ d idlisen n teqbaylit, xaṭer tura, ayen yessefraḥen a Ɛezdin, taggara-agi qwan akkaki Yiqbayliyen, ladɣa tasuta-nwen tamaynut, i yettarun s teqbaylit, yal taggayt, dans toute catégorie, ama d ungalen, ama d, amek i qqaren, tasekla i yilmeẓyen, neɣ littérature jeunesse, les bandes dessinées, tisfifin n wunnuɣen, aṭas i yettarun akkaki s teqbaylit, neɣ akka, d ayen yessefraḥen, d ulaqrar tura, ilaq ad sen-nefk tabɣest i wigi i yettarun s teqbaylit, i wakken, ne serait-ce qu'au niveau associatif, ad ttaɣen les livres-nsen, i wakken ad ten-ttaken d arrazen i warrac imecṭaḥ. Nerbeḥ-d snat leḥwayeǧ, ad tesserḥeḍ agrud-nni, ad t-id-terreḍ ɣer teqbaylit, ad iqqar s teqbaylit, daɣen ad tesserḥeḍ amyaru-nni yettarun, ma yettaf ad yettwali tiktabin-nnes neɣ idlisen-nnes ad nzen i wakken ad s-nefk tabɣest. Neɣ akka, Ɛezdin? Exactement, d acu-agi. Nekkni, widak i yettarun, wid ikecmen ar tsekla, ilaq ad s-nefk afud i wakken ad ilin daɣen, ula d daɣen, mačči kan ad yili yaru adlis, ad yeǧǧ deg uxxam, ilaq ad d-iffeɣ, ilaq ad sfesfidin ar xersum warrac imecṭaḥ, ilaq ad ɣren. Mačči ad iɣer ayen nniḍen, d acu ad iɣer, ayen kan i yellan deg uswir-ines, ad nefk daɣen afud i tsekla-nneɣ, ad nefk afud i widak i ixeddmen neɣ widak i yettarun ɣef tsekla. Acu-agi d iswi-nneɣ. Tanemmirt Ɛezdin, akka i d-nusa taggara n tadiwent-agi tamecṭuḥt tawezlant i yellan yid-k, acku nebɣa kan ad ɣ-d-hedreḍ ɣef temliliyin akka yilin ass-agi d uzekka, d-isemlilin akka tlata n tutlayin, tabaskit, taqbaylit akked tesrifit. Atan ččina gar-asen, tiliḍ azekka, i wakken ad tesmekti wid i d-yettwalin, ma bɣa ad tetbeɛem, ad wen-nefk akka ayen qqaren asɣan, neɣ le lien n Zoom, anda i tzemrem ad twalim Ɛezdin azekka ɣef 8:15 n dqiqa, d tasaɛet n tmurt n Yiqbayliyen. Ad k-ǧǧeɣ kan tura, Ɛezdin, ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt a Racid, tanemmirt, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Imi txeddmem ula d kenwi, txeddmem ɣef teqbaylit. Imi nekkni aql-aɣ yid-wen, ad nxeddem yid-wen ayen i nezmer. Imi d kenwi i yettaken afud, d kenwi i d-yettarran afud akken qqaren akkenni i tmurt-nneɣ. Imi asmi ara nettwali widak i yellan dihin ad qeddcen, nekkni ad nesɛu asirem i wakken ad d-nefk. Imi si tutlayt-nneɣ, d nekkni kan ara tt-iṭṭfen, d nekkni kan ara tt-irefden, d nekkni kan ara tt-iǧehden. I tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, kenwi, kennemti d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.